Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Mai kali api ndiye mwini wa dera lino. Maupa ngono mukaona khwimbi chonchi labwera chonchi zukusangalatsa ni bwanji mumtima. UTM ndiye ndimeneyo. Ife simagwederatu. Simugwedera? So UTM ndimeneyo. Anthu anayiwala kuti UTM anachita lonchi kumulanje West panyumba panga akuvinapo chopa tidangwamba umene chochen UTM 2018 amaona ngati masewera ndi anayiwala kuti achita launch UTM pano. UTM ndi mulanje West mbambande moti simbweranso mbuyo siti kuchibwereranso mbuyo apaso chimwene ife silibwera mbuyo nthawi yatakale nthawi yapita chimwene nthawi yata amene akutionera pano pa television mwauza zotani za Kabambe. Kabambe ndi mtsogoleri amene afuna kuchita fix economy ya Malawi. Kabambe ni mtsogoleri amene afuna kuwachosa Malawi pa mavuto amene ali nawo. Zomasamba ngati ubatizo opanda sopo zimene zofuna Kabambe. Masamba ngati ubatizo. Kungomvika madzi chuwa basi mwangovula opanda sopo. Atathese mavuto amene ndi Dalitso Kabambe. Chipani cha UTM. Ndithu bambwanga. Tatokoza amene ndi Mai Patricia Kaliati amene ayimenenso dera lino. Muchithunzi manumo Dr. Kabambe kupatsana moni ndi Newton Kambala amene ndi mmodzi somwe akuluakulu a chipani chimenechi. Dr. Kabambe kupatsana moni ndi Dr. Matthews Ntumbuka amene ndi mmodzi somwe akuluakulu a chipani cha UTM. Amenepo Dr. Kabambe kupatsana moni ndi Mai Mituka komanso akuluakulu amene afika pano. Abwera ndi amayi pa msonkhano umenewu ndipo nkhope zimene zili pano zokondwera kwambiri kuti Dr. Kabambe afika pano. Posachedwa apa akhala akukwera ku Nsanjaku ndipo akakwera ku Nsanjaku abwerera kayi pang'ono khangati afuna apatse moni mafumu amene abwera pano. Tinanena kunena kuti kwabwera mafumu ambiri pano ndi Dr. Kabambe abwerera kayi pang'ono kupita ku kumene kwakhala mafumu mu chithunzi mwanumo mwangati mukuonera bwinobwino. Dr. Kabambe afika pa tenti imene mafumu abwera kupatsana chanza pamenepo ndi ena mwa mafumu achikazi amene afika pano. Nacheza nawo mafumu amenewa ali ndi nkhani zambiri zimene akulankhula ndithu pa msonkhano uno ndipo akabwerera pano akapezeka kuti akakhale pansi tsopano kuti msonkhano umenewu uyambe. Mai Kabambe kupatsananso moni ndi mafumu amene afika pano. Nanena kuti kwabwera khwimbi anthu ochuluka kwambiri achifumu. Kodi kubwera kwa mafumu amenewa kwambiri ino akalonga zikutanthauza chani? Sinaone mafumu ambiri akalonga amene ndi secretary general anthu azidziwa kuti secretary general uja ndi amene mafumu akuchuluka chonchi. 1 atopa anthu andikunamizidwa ndefake mukaona uchuluka chonchi palibe sonkhanina atopa mafumu satopa atopa. Kodi amatopa anthu mafumu awatsira topa amatopera limodzi anthu amatopera limodzi. Nacheza nawo ali ndi nkhani zambiri zimene kuopsa muyankhula nawo mumva kwa iwo ndisayike maunga amenewo secretary general chipani cha UTM Bambo Willet Kalonga. Tsopano pano Dr. Dalitso Kabambe ndi amayi kukwera tsopano pa nsanjapa kuti msonkhano umenewu uyambe pano pa Namphongo ground mboma la Mulanje. Msonkhano ochititsa chidwi kwambiri umene uli pano kwambiri. Khala ngati palinso oyimba pa amene akuimba. Dr. Dalitso Kabambe ndi amayi kupatsana chanza ndi ena mwa akuluakulu amene afika kuno ku Mulanje. Posachedwa pompano msonkhano umenewu ukhale ukuyamba pamene nthawi yathu kuti almost 10 minutes to the hour of 4 Central African Time. Kutheka kuti mwina mwangotipeza kumene mukuonerawi ndi wireless yakanema ya Times taitanidwa ndi chipani cha UTM mboma la Mulanje kumene Dr. Dalitso Kabambe afika pano. Khwimbi la wanthu
limene lasonkhana kuno ku Nampingo ground. Bambo Kwesi Nsusa ndi director of ceremonies amene akuyendetsa nsonkhano menewu. Tikuperekeni tsopano ku Nsanjaku kuti titsatire nsonkhano menewu. We'll have more analysis and discussions and interviews kumapeto kwa nsonkhano umenewu. Amayi ndi abambo kuchokera kuno ku boma la Mulanje tikuperekani tsopano ku Nsanjaku umene nsonkhano ukuyamba wa candidate wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe ndipo amene akuyendetsa nsonkhano ndi Bambo Kwesi Nsusa. Tilowere ku Nsanjaku. Imene atenga anthu kubwera nawo kuno. Nantindi wa anthu mukumuona apa ya president enawa ayamba kufika kuno dzulo agona pompano aphika zakudya zawo kukudikirani kuti akufuna aone president amene atakhale akusogolera dziko la Malawi lino kuyambira pa 16 September. Ndiye ndisanayambe malonje komanso kupanga ma introductions a akuluakulu amene tili nawo pano kupereka maulemu kwa mafumu ndi magogo athu. Mundilole a president komanso Madam First Lady kuyambira pa 16 September pano kuti ndipempheko kwa mtumiki wa Mulungu Akapichi atisegulire mwambo uno ndi mapemphero zikomo. Iseke maso tipemphere. Atate tifuna tikuyambikeni maka kupendeka kwa dzulo madzulo uno. Zikomo Mulungu fa cha nsonkhano Ambuye umene tinawerekeza taona kuthekera kwa Yehova. Mukupereka Yehova zisomo za alendo za mayendedwe zimene Mulungu zinapangidwa ndi anthu ochimwa kwa mwazi pasa mphamvu yanu afikaso malowa. Ndikuthokozeni Mulungu fa cha ichi Ambuye. Ambuye Yesu kunthawi Mulungu ndifuna Ambuye Yesu mutiyankhule masana uno fa cha alendo athu baba amene Yehova afika malowa ano Ambuye. Inu Mulungu tikulira mwazi umene angakhale mwana angakhale mkulu ndi osayiwalika. Zikomo fa cha mwazi umene wazusa Ambuye President Ambuye Yesu amene Mulungu mwansonya Yehova. Inu Mulungu mukati Yesu palibe amati no, mukati no palibe amati yes. Ndikupemphera Mulungu fa chakulimbika kwa Patricia Kaliati Yehova amene waenda akuyenda bechipululu Ambuye amene ndi governor Maunga. Ndichigwenembe Ambuye amene mazi anthu wa Yehova Mulungu mwapase mwe wautali komanso mwasogolera. Zikomo Yehova tikupemphera president athu Yehova Mulungu mwapase nzeru komanso Ambuye Yesu kumeta choka baba tingoziwa kumeta kupita sitikuziwa koma tikupemphera ziko fuko la Malawi mutipase president Ambuye akatigwire mkono komanso akamangire fundo la Malawi. Mwaiti Yehova tikupemphera kuti Mulungu musese mzimu wanuera ukhale pakati pathu osusana nafe kwa nthawi yathandizana nafe othandiza nafe baba asana nafe mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamikani amen. Zikomo kwambiri Akapichi, zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Pa nthawi ino amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana mundilole ndapemphe kwa president athu komanso a first lady athu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.